Kannada language has been struggling to stabilize its existence in Dakshina Kannada district than elsewhere in the state. Kannada is being destroyed by the waves of globalization, said M. B. Sadashiva, presidential candidate for Dakshina Kannada district Kannada Sahitya Parishat election to be held on Sunday, August 24th. Speaking at a press conference here on Tuesday, August 21st, he said that SEZ, illusion of IT hub and British culture among the new generation of the district have endangered the culture of Dakshina Kannada. ನಮ್ಮ ಕಲಾವಿದರು ಕಲೆ ಸಂಸ್ಕೃತಿಗಳು ಮೂಲೆಗುಂಪಾಗ್ತಿವೆ. ಈ ಕಲಾ ಪ್ರಕಾರಗಳು ಕಾಣೆಯಾಗ್ತಾ ಇವೆ. ಇವೆಲ್ಲವನ್ನು ನಾವು ಮತ್ತೆ ವಿಜೃಂಭಿಸುವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕಾದರೆ ಕನ್ನಡ ಸಾಹಿತ್ಯ ಪರಿಷತ್ತಿನಂತಹ ಸಂಸ್ಥೆಯಾಗಿ ಮತ್ತೆ ಮೆರಿಬೇಕು ಅನ್ನುವಂಥ ಉದ್ದೇಶದಿಂದ ಈ ಒಂದು ಸ್ಪರ್ಧೆ ಒಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿಯ ವಿರುದ್ಧ ಅಲ್ಲ, ಅವರ ಹಿನ್ನೆಲೆಯ ವಿರುದ್ಧ ಅಲ್ಲ, ಕನ್ನಡ ಪರವಾದ ಒಂದು ಸ್ಪರ್ಧೆ ಅಂತೇಳಿ ನಾನು ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳ ಮುಂದೆ ಸಂಘಟನಾತ್ಮಕವಾಗಿರಬೇಕು. ರಾಜ್ಯದ ನೆಲಜಲದ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬಂದಾಗ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯವರು ಅಭಿಮಾನ ಶೂನ್ಯರು ಅನ್ನುವಂಥ ಅಪವಾದ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಏನಿದೆ ಅದು ಹೋಗಲಾಡಬೇಕು. ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಮೂಲೆಗುಂಪಾಗಿದ್ದಾರೆ, ಅನೇಕ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ಅವರನ್ನು ಯಾರು ವಿಚಾರಿಸುವವರಿಲ್ಲ ಅನ್ನುವಂಥ ಸಂದರ್ಭ ಇದೆ. ಅವರಿಗೆ ಸರಿಯಾದ ಸೂಕ್ತವಾದಂಥ ಸ್ಥಾನಮಾನ ಗೌರವಗಳ ಜೊತೆಗೆ ಅವರ ಬದುಕಿಗೆ ಪೂರಕವಾಗುವಂಥ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಕಲ್ಪಿಸಿಕೊಡಬೇಕು. ಸಾಹಿತ್ಯದ ಭವನಗಳು ನಿರ್ಮಾಣ ಆಗಬೇಕು. ಇವೆಲ್ಲವನ್ನು ದೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ಈ ಚುನಾವಣೆ ಅತ್ಯಂತ ಮಹತ್ವದ ಚುನಾವಣೆ ಅಂತ ನಾನು ಭಾವಿಸ್ತೇನೆ. Karuvolu Deranna Shetty and Kattinabailu Shivaram Shetty have received World Bunds Foundation Award in recognition to their contribution to Yakshagana at the Foundation's annual conference and felicitation program held at A.B. Shetty Centenary Hall on Wednesday, August 20th. Dr. B.R. Shetty, President of the Foundation, presented the award. Speaking on the occasion, he asked the students to come up with indelible achievements in all sections, including sports and education. ಪಾಪದ ಜೋಗುರು ಆಗಲಿ ಕಲ್ಪನೆ ಆಗಿ ನಮ್ಮ ಜಾಗದ ಸಿಜ್ಜರು ಡಾಕ್ಟರ್ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಬಂದು ಆ ನಮಗೆ ಕಲ್ಪಾದ ಅಗಲಿಂచిన ಬರೋಡು ನನ್ನ ಬಣ್ಣಗಳಿಗೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಬಿತ್ತು ಬರಲಿ IAS IPS ಆಫೀಸರ್ ಬೋರ್ಡ್ ನಮಗೆ ಇಚ್ಚಿ ನಾರ್ತ್ ಇಂಡಿಯಾ ಹೋಯರ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಫ್ಯಾಮಿಲಿಯಿಂದ ಒಲಿಗೆ IPS IAS ಡಿಟೆಕ್ಟಿವ್ ಆ ಏನೇನಿಲ್ಲ ಇದೆ ಅಗರ ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರಿಫರೆನ್ಸ್ ಸರ್ವಿಸ್ ಅಂಚೆ ನಮ್ಮ ಬರೋಡು ಕೆಲವು ಓದಿರ್ತಾರೆ ನಮ್ಮ ಸಹಕಾರ ಬರೋಡು ಒಬ್ಬೊಂದು ಮೆಂಟಲ್ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಅವರು 100% ಮಾತ್ರ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ನಮ್ಮ ಕರ್ತವ್ಯಗಳು ಹಾಗೆ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಎಂಕರೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಕೊಟ್ಟು ಆ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಆಗಿ ಬರ್ತೇವೆ ಪೂರಕ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಓದಿರಿ ಸೊಸೈಟಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಬರಬೇಕು. Tickle your taste buds with sumptuous dishes. Madhuvan's Village promises food relishes a delightful journey in taste. Experience an enchanting village ambience with cozy huts, smoke-free zone and tranquil surroundings. Village Family Restaurant is now even more inviting with added features like 4-lane concreted road right at the doorstep, ample space for car parking, more picturesque open space ideal for corporate and family parties, exceptional dining choices of Indian, Chinese, continental and ethnic delicacies. Visit Village Family Restaurant to experience a delicious blend of idyllic surroundings and mouth-watering cuisines. Madhuvan's Village, the family restaurant, Yadi, Mangalore 8422141158. Come once, you're sure to remain a regular. The annual educational conference and felicitation function was held at Milagros P. University College here on Thursday, August 21st. The conference was jointly organized by Dakshina Kannada District High School Headmasters and United Pre-University College Principals Association. Basavaraja R, Deputy Director of Pre-University and Professional Education Department, Chamegowda, Deputy Director of Vidyanga DK, M.N. Chandregowda, Secretary of Association, and K.R. Gangadhar, National Award winning and Principal of NMC Sulia, were the chief guests. The conference provided a platform for the participants to discuss and deliberate on SSLC examination pattern, which is set to change this year again. ಶಿಕ್ಷಣ ಇರತಕ್ಕಂತಹದ್ದು ಒಂದು ಮೂಲಭೂತವಾಗಿರತಕ್ಕಂತಹ ಹಕ್ಕು. ಬರೀ ಓದು ಬರೆಯೋದು ಮಾತ್ರ ಬಂದರೆ ಸಾಲದು. ಒಬ್ಬ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಉತ್ತಮ ನಾಗರಿಕನಾಗಿ ಉತ್ತಮ ಪ್ರಜೆಯಾಗಿ ಜೀವನ ಸಾಗಿಸಲಿಕ್ಕೆ
ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ ನೀಡಲಿಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಇಲಾಖೆ ಹಾಗೂ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಸಹಿತ ದುಡಿತಾ ಇರತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಇಲಾಖೆ ಯಾವುದಿದೆ ಅದರ ಮಹತ್ವ ನಾನು ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ನಿಮ್ಗೆ ಹೇಳಬೇಕಾದ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ. ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಂತೂ ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಬಹಳಷ್ಟರ ಮಟ್ಟಿಗೆ ಬದಲಾವಣೆಗಳನ್ನು ನಾವು ನೋಡ್ತೀವಿ. ಅತಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ಹಣವನ್ನ ನಮ್ಮ ಆಯವ್ಯಯದಲ್ಲಿ ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ನಾವು ಮುಡಿಪಿಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಅನೇಕ ಪ್ರಯೋಗಗಳು ಆಗಿದೆ. ನಿಮಗೆಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿದೆ, DPEP ಬಂತು, ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲಾ ಶಿಕ್ಷಣ ಯೋಜನೆ. ಈಗ ಸರ್ವ ಶಿಕ್ಷಾ ಅಭಿಯಾನದ ಎರಡನೇ ಹಂತ ಈಗ ಬರ್ತಾ ಇದೆ, ಸಕ್ಸಸ್ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಮತ್ತೊಂದು ಯೋಜನೆ. ಒಂದು ಕಾಲ ಇತ್ತು, ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲಾ ಶಿಕ್ಷಕರು ಅಂತಂದ್ರೆ ಬಹಳ ಬಡವರು. ನಾನು ಕೋಲಾರ ಕಡೆಯಿಂದ ಬಂದಂತ ಮನುಷ್ಯ ತೆಲುಗಲ್ಲಿ ಮಾತು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು, ಎಲ್ಲೂ ಉದ್ಯೋಗ ಸಿಗಲಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಅವನಿಗೆ ಶಿಕ್ಷಣ ಇಲಾಖೆ ಅಂತ. ಆದ್ರೆ ಈ ದಿನ ಆ ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇಲ್ಲ. ಶಾಲಾ ಕಟ್ಟಡ ಇಲ್ಲದೆ ಇದ್ದಂತ ಒಂದು ಕಾಲ ಇತ್ತು, ಈ ದಿನ ಆ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇಲ್ಲ.